þú sjálfur. Já, allar að hendi ég. Jippi! Jippi! Verðið velkominn í dýralífsþáttinn á fjórum fótum. Sæll Páll. Blessa. Við situm hérna á nýja söðnum. Söðnum? Þetta ekki lambi? Þetta ekki söður? Það var söðburur, sko, rolla var að bera. Ég náði bara í hann upp á fjalli, sko. Já, hvernig, ertu búin að prófa eitthvað? Já, varum að prófa fiskskipti á hann. Hvers þú ert búin að prófa? Já, varum að prófa að taka ring á hann. Og hvernig gekk? Bara þokkalega. Nú var gaman. Já, já, þetta fínt, sko. Það satt sem fólk segir að þú hafi fjármagnað þessi kaup með vændi á Selfossi? Af því nú talið að þú hafi hugsanlega haft möku 70% af konum á Suðurlandi. Þetta satt? Ég held ekki alveg svona, mikið, sko. 65%? Já, en ég slæti vilt Óskar vinnuna, sko. Hann vinsælasti maðurinn, hann í toppsæti, sko, hann vilja þetta fá hann, sko. Ég bara svona hálfgerð pimp, skilur við, sko. Ég veit það, en það hann ljósbolti. Já, hann gullið í lífu okkar, það bara þannig. Hann vísið búin að vera aðeins latur í dag. Það sunnudagur. Það sunnudagur. Og það frídagur hjá ljósinu. Já. Við vitum það. En hvað hérna, og þú ert bara reis reddi? Já, svona þokkalega. Það bara... Í rauninni að reis reddi, sko, eitt barki sem það skiptum úsláttaróan og langar að láta ballastöngu aftan, sko, við veist hann vinda svolítið upp á sig í beim og svona, hann svolítið prjónar og aftur þetta ekki halla svolítið svona upp, en það bara við þessa litla pröfu áðan, sko, en við gerum ekki drosalega mikið ekki fyrir eiginstæði, bara pröfa þetta og kynna þessu og sjá hvort það virki ekki það. Nú sé að það eru tvö sæti honum, það fyrir kærustu? Ef það verður einhver tíman, þá já, það svo sem að lægi, en þú mútt líka koma með mér, ef þú þorir. Nei, ég langar ekki með þér. hérna, ætlar að breyta honum eitthvað núna fyrir eiginstæði? Nei, eins og segið, bara reyna að skella ballastöngu aftan og kannski fá nota farþegasæti. Það svona þrengra að, ég held að passi betur í það. Annars ekki mikið fyrir eiginstæði, sko. Og ætlar að sitja í farþegarsætinu? Já, ég ætla að gera það. Svona brum, sko, brum, svona, og veifa krökkunum, sko. Já, ertu að spáði svissa stólunum, meinar við? Það ódýrara, sko. Ég búið með peningi núna, ágjöri bensíni, sko. Ég ætla bara að vera að veifa. Og stelpur á Suðurlandi, hann búið með peningin, hann tilbúin í meira. Nákvæmlega. En annars er þetta bara heldur flottu bíl, sko, vel smíðaður, hann Stefán meistari, sko, með þetta, með vinnubrögðin og allt hinn kringan bíl, léttur, sprækur, ég held þetta bara þrjusu tæki, sko.
Já, menn eru jafnvel að tala að sé pínlítið sárt að þú hafi keypt hennar bíl. Þú ert bara að tala það, Sigurður. Nei, það eru margir að tala það. Það sé mjög sárt að þú hafi keypt hennar bíl af því hann gæti hugsalega verið ónýtur eftir smá. Nei, maður verður bara rólegur núna, sko. Á við rólegur á eigistöðum? Já, já. Ekki eyðileggjan? Nei, rollan var svona, maður fekk kikki á rollinni gömlu, sko. Núna þarf maður að fara að vanda sig, sko. Já, það var tekið á rollunni. Já, ég meina, við erum að nota hann, hann var notaður vel. En ég kveikti ekki í honum og ég beigði ekki búrið, ég bara ákvaði að leifa, verið svo vittu sem leifa aðstofamönnum mínum að pröfa hann, sko. En það verður ekki leift aðstofamönnum að kera þennan? Ekki nema Óskar, ég geti ekki sagt nei við Óskar, sko. Svo þú munt hamast á þessari rollu bara einn? Mögulega, en Óskar má vera með. Og ekki þú líka. Já, svo hún er pottið á nýtt. Hún höndlar það, greið. Ha. Annars bara geggja, sko. Páll, við hérna í dýralífstættinum á fjórum fótum óskunum þeir innilega til það mikið minni í að bílinn. Sjáum fyrir okkur að fólk mun ekki sjá hann í þessu ástand aftur. Það verður aðeins. Að fara að skipta lit? Já, það planið. Það verður fyrir eigistu allá hana. Hvernig verður hann á litinn? Það verður bara komið ljós, það ekki það ákveð. Og nokkri dagar í keppni, sko. Ég veit það. Hvernig er hann á litinn? Ég veit það ekki. Ég ekki heldur, sko. Hvernig eru kindur á litinn? Hvítar og svartar og mórauður. Mórauðar? Ertu mest skotinn í þeim? Það eru síðast að garra ekki margar að þeim, sko. Það skera sig úr hópnum, sko. Já, þess að strákuði sagði á sveitabænum. Þegar hann kom í heimsókn og var svo að hamast á rollunum og bændunum voru að gera grín á honum og hann sagði, akkur eru þið að hlæja mér? Þá sögðu þeir að því þú ert að hamast á þeirri ljótustu. Já, það svolítið þannig, sko. Hann ekki í stífulánum á það. Jó, örugglega. Ég veit ekki, ég hef aldrei verið ekki sveit með kindum. Ég heyrði líka svona sögum um belgjum, sko. Já, ég var ekki með þeim heldur. Nei, þú verður að standa á hjólburum, sko. Já. Svo hafði hvað vinnukona kom. Ég ekki, ég er það hávaxin. Já, það breytir ekki sama hæði. Nei, ég veit. En geggjað við Óskar Páli til hann ekki með nýjan bíl, þetta verður geðvegt. Það verður eitthvað tekið á þessum, á eigistöðum. Endilega mætið. Til hamingju Ísland. Takk fyrir. Að Páll fæddist hér. Já, þið eru heppin.